Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka tom u tan u dedoo ken inyom i ican, ken shighe u mzungu. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, sha zwa u Reverend Father Godwin Alakali. Yô, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka iyange i tom u iyange atan u dedoo. Sha iyange i nyian ne mkaanem ma Aôndo ma wan se kwagh er se Mbakristu cii se dondo sha Yesu ken atsan a na yan, ken ican ne yan i ya, shi i va kpe sha terankon sha u waren se ne. Nyian ior uumace cii mba a jungwen kpishi sha ci u nyi? Yesu ya ican, i mande un a kpe ku kunya, nan ishima vihi mbagen kpishi mba ulugh her yô. Ken Ivangeli i Luka, ityough 23, ivur sha 41 zan zan 46, i kaa a vese er mba ve nenge atsan a Yesu kua shi ku na u sha terankon la, ve yem a jungwen ishima tsung shi a asema a vihin kpaa. Nyian iyol i wan se kwagh se Mbakristu cii, er se kpaa se hide se tôô angahar sha tindi u dondon Yesu ken atsan a na a ya sha ci wase la. Yesu a soo se, a va lumun u yan ican shi kpen sha ci wase. A kpe ka sha ci u tar cii. Nahan se kpaa, i yila se er se hen u yan ican, se lumun ican i yan, man ka ken ican ne se va zua a mbiom ye. Nyian anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, m soo mer ma se hen sha akaa ne. U hiihii yô, er terankon ka u Yesu ne ka u vesen mbiom ye. Er terankon ne u Yesu ya ican shi kpe sha mi ne ka u war tar cii ye. Nyian anmgbianev, u iyange i tom u tan u dedoo ne, a gba pe se cii se tôô angahar u hiden dondon sha Yesu, se vaa ne sha atsan a Yesu a ye sha terankon sha ci wase ne. Nyian anmgbianev, i yila se cii er se umbur er iyange yô, mer orumace ken sule ya kon, we gba ken kwaghbo nahan, ka kon shon ne Yesu Kristu, Wan u Aôndo, a hide shi a va yem se sha mi ye. Nyian anmgbianev, er kon u tse u Aôndo tsa orumace sha mi sha u yan atam a kon shin ityam i kon ne ki yan venda la, ka kon ne shi Aôndo shi hide va ne se iveren sha mi shi war se ye. Nyian anmgbianev, er kon u tse ken sule u Eden la, u Adam man Ifa ve ya, ve Aôndo zenda ve ken sule sha la, ka u kon shon u Yesu Kristu hide kpe sha mi, sha u van se mbiom ne, shi hide yir se cii her a na, er ôr se ken Yohane u Ivangeli ityough 14, ivur sha 32 nahan ye. Er terankon ka ikyav i mwar i orumace cii. Ka nahan man iyange i nyian se cii se gba u se civir terankon u Yesu kpe sha mi sha ci wase ne ye. Er terankon ne hingir ikyav i ishimaveren keghen, u se cii se veren ishima, se keghen se iyange masejime lu se dondo Yesu tsembelee, se va war yô, sha ci u kwagh môm ngu u a lu a ijungwen ga, ve msaanyol ka va lu yô. Ka nahan terankon ngu kaan a vese, aluer se ya ican yô, se va ember ken hemen. Nahan a terankon ishor yô, se fatyô u zuan a member ga. Ka nahan terankon ne u ne se mbiom i Yesu Kristu kpaa kpe shi a va nder shin ku sha u waren tar cii. Anmgbianev, tom u tan u tsean u dedoo ne, a gba pe se cii se de se huan nen ving, se wa nen ihum, se heen nen kwagh sha kwagh u atsan man ku u Yesu Kristu sha terankon. Anmgbianev, a gba pe se cii se heen nen kwagh sha avav a Yesu Kristu u gbidye un i mande un sha terankon va va kusa, man iwanger i kuma un ihan la. Se heen nen kwagh sha kwagh ne, er se dondo nen Yesu, ia ya ican shi u waren se nahan, se gba se kav, shi se kav er terankon ne u lu takerada u nan se mwar u sha tartor yô. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, er terankon ne ka ikyav i hemba Kristu cii u ve dondo sha Yesu, ve nenge ishon i Yesu sha u umace sha tar u a va ya ican shi a kpe sha ci wase, nahan se cii kpaa se tôô angahar sha u yan ican shi u kpen sha ci u umace man tar cii. Anmgbianev, Yesu Kristu va kpe ka sha ci wase, a kpe ka sha ci u tar, sha msamber u ven u samber sha terankon la, a samber sha ci u tar cii. Hen a na, Oryuda ngu ga, Orgrika ngu ga, hen a na, orkparev ngu ga, orhiarev ngu ga, orminda ngu ga, orsankera ngu ga, a kpe ka u waren se cii. Nahan gba pe se kpaa, se dugh mbampav ken uma ase kera, se er nen kwaghaôndo sha mimi, se dondo nen Yesu sha mimi, sha u bem una lu shin tar wase, sha myom kpa shi una va shin tar wase ne yô. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, iyange i nyian ne yila se cii. Yesu yila se cii sha u se gema asema, se dondo sha a na sha mimi, se nan ior kwagh, se wasen ior, se waren ior, se cii kpaa ayange masejime se zua myom yô. Ter msen una lumun a wase, se taver se ken mbamyen ase shin tar ne, ken atsan ase cii, a na se se yina ishima ga, se kpaa se tôô terankon se dondo sha Yesu, man se va zua mwar ayange masejime yô. Se na akaa ne cii ken Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Godwin Alakali je ne. Yô, ne ungwa vese iyange i Lahadi, yô, tom u atan u dedoo a doo.